It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Kwrak sal hor diborok khungsa Alto malkhung yak narwkmanya wngwi lahar patimungo kwlaiwi thimrajak khoroksa borok mung Titu Mojumdar. Patimungni hal Chandranogor amchaio puila o sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Salbrumno thakliya mungsa ya khe mungsa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Kwrak sal hor diborok khungsa Alto malkhung yak narwkmanya wngwi lahar patimungo kwlaiwi thimrajak khoroksa borok mung Titu Mojumdar. Patimungni hal Chandranogor amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sak dukhu manairokno puila twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. ঘটনা হচ্ছে, আমাদের বিশালগড় ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে, নিহার নগর, নিহার চন্দ্রনগর, হ্যাঁ। ওইখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা গেলাম, গিয়ে দেখলাম একটা অল্টো গাড়ি গাছের সাথে মানে লাগিয়ে দিচ্ছে। আচ্ছা। তো অবস্থা খুবই খারাপ। কজন আছিল গাড়িতে? একজনই ড্রাইভার ছিল। মানে কিরকম ইনজুরি হয়েছে? ভালো ইনজুরি হয়েছে, আমরা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। কোনো পরিচয় পাইছেন আপনারা? না, না, কোনো পরিচয় নেই। এক কথাই বলতে পারছি না, আনকনসিয়াস অবস্থা। আচ্ছা। নেহাল চন্দ্রনগর বাজারে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বাজার পুলিশ, একটু দূরে। পুলিশ গেছে এখানে? হ্যাঁ, আছে, ওখানে আছে, আছে। এই তো 1টার দিকে ফায়ার ব্রিগেডের লোক তারা টিটু মজুমদার নামে একজনকে নিয়ে আইছে। এনসি নগর বাজারে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এইভাবে নিয়ে আইছে। আর আমরা দেখলাম এর মুখের মধ্যে, নাকের মধ্যে প্রচুর ব্লিডিং আছে, এর বুকেও ব্যথা পাইছে, বাম হাতেও ব্যথা পাইছে। তো আমরা এখানে যতটুকু পসিবল আমরা ট্রিটমেন্ট করেছিলাম, জিবিতে রাখা হয়েছে। আচ্ছা, বাড়ির লোক কি আইছে তার? না, আমরা বাড়ির লোককে খবর দেওয়ার চেষ্টা করছি, কিন্তু পেশেন্টের অবস্থা বেশি ভালো না, তো এর লিগে আমরা হসপিটালের স্টাফের সাথে, মানে সহযোগিতায় আমরাই রেফার করা করছি, আর আমরা খবর দেওয়ার চেষ্টা করতেছি বাড়ির লোকের। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino tabuk GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha. O salo lahar patimung patimani bai Titu Mojumdarni sago belaino dukhu mankha hwnwi. Patimungno twiwi srapsa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.